chicas de YouTube, como es antes de que era, y yo les enseñaré a hacer slime. Pues a mí me encanta hacerlo así, estirar, muchas cosas, hacer burbujas. Pues lo que vamos a hacer es necesitar una cuchara de que sea de estas, pues por si se pega. El plástico se lava. Un bol de plástico, pega blanca, tiene que ser blanca, Smarty, de la marca Smarty. Aquí tengo detergente de razón. Pues vamos a comenzar. Agarrando el bol, lo metes aquí, un poco de pega y se la echas un poquito. Así que yo tengo que quitar una cosita. Está bien. Bien. A ver, chicos, ya vengo. Le voy a decir a mi mamá que me lo abre. Por favor, espérenme aquí. Pues ya vine de nuevo. Voy a solas. Ya. Bueno. Vamos a echarle un poquito. ¿Ven? Un poco de glue. Ok. ¿Qué más? Voy a traer un poquito de agua. Solo una cucharada, se los recomiendo. Una cucharada. Vuelve. A ver, se le vamos a echar una cucharada de agua. Y también una cucharada de jabón líquido para manos. Pero que sea de color, sí, para que le agarre color slime. Slime. Echarle todo. Se lo vamos a echar todito, todo. Vamos a echarle poquito. Echarle un poquito. Y se lo echamos todo. ¿Bueno? Ahí. Ya. Ya después lo mezclamos y ya está el té. Ya vi. Pues, miremos cómo nos queda. Si no está quedando feo, parece que no se va. Pues, pero sí, porque yo ya había hecho. ¿Ven? Ahí se ve. Si se mira, denle like. Por favor, suscríbanse a mi canal. Vamos a poner aquí. Ya, después de cerrarla. Ok. Vamos a agarrar esto y lo vamos a hacer a una esquinita. Mientras lo pego. Se me va a hacer chiquito porque mientras más color de otra es como está ahí. Porque pues. Uy. Se pega. Vamos
vamos a mezclar. Ya se hizo. Pues vamos a esperar que haga así. Bueno, así, para que se estire más. ¿Ya? Uy. Como tal, se ha pegado todavía todo y la pego así, la pego así, se pega bien. Listo, yo creo que ya está para las manos. Uy. ¿Cómo hacemos? Vamos a ver, ¿verdad? Ahí va. Oye. La consistencia está muy rara, pues. Está como cochoso, algo así, pues. Voy a echarle más detalle. Agarrarle aquí. Y va a gustar a mis primas cuando lo miren. Y va a la chiquita, porque a la chiquita le encanta mucho que está ahí. Es libre. Y como quedó una pega ahí, se la vamos a echar ahí. Hoy va a ser bien, cuando tú me te decidas. Eres voy, vas, volveremos a empezar. Sin contar, felicidad. Voy a echar un poquito de... Eso lo vamos a regar aquí. Como mira, hace pocos días, bueno, ayer fue medio tristeza. Fue a una amiga de mi mamá que es como, ella es mi tía, pues, mi tía. Es mi tía, ¿no? Uy. Oye, uy, se me cayó. Echarle más. Vamos a echar más glue todavía porque le falta. Y ya está. Hacer otro para mi primita. Esta para que le va a encantar. Lo voy a poner. Se lo mira. Uy. Mira tú. Se lo voy a poner el ladito. Aquí. Y lo voy a poner. Un día me dijeron unos chicos o chicas, ay no sé, hoy no salió con su nombre. Me dice, como yo vivo en Nicaragua, pues pero estoy estudiando español, que yo soy española y nicaragüense. Somos dos versiones nosotros. Y listo. Pues, como les conté, hace mucho tiempo bueno, eso no era cosa. Los españoles vinieron a acá, aquí, a Nicaragua, y le iban a poner, ¿ves? Le iban
el nombre verdadero es... eso no es Nicaragua, es otro. Pues ese nombre, como antes los indígenas vivían donde buscar a vivir, pues como aquí le dicen Nicaragua porque hay muchos ríos, un río para acá, río por, hay muchos mares, río, volcanes, por eso. Pero era Guacamama, ese era su nombre. No era ese. ¿Cuál era? Bueno, no importa. Lo que es que yo soy española gracias a los españoles. Gracias, español. Porque vinieron a atacar aquí después. Y después me volví española. Somos indígenas. Aquí me voy a lavar las manos y ya pues terminamos este video. Este slide me quedó como pegajoso, algo así. Pues, digo yo. Y pues lo quiero mucho, bye. ¿Verdad? Bye. Besos.